mul on Tartuga siuke hästi imelik suhe eluaeg olnud. Et ma tean, et inimesed vist jagunevadki laias laastus kaheks, et osad on suurt Tartu fännid, eks ju, ja teised on, kellele see koht kuidagi ei räägi. Kuna ma olen ka Lõuna-Eestist, ma olen Karksi nuiast pärit, siis Tartu on kogu aeg nagu olnud pigem selline, noh, väiksest peast oli ta kogu aeg mingisugune arsti teema, sest et Tartus olid ju haiglad ja arstid ja kõik alb on ju see kõik on ju jube. Tartu oli see jube koht, kus tehti mingisugused hirmsaid asju ja inimesed käisid aegelt Tartus. Vanaema kadus Tartusse ära, siis tuli välja, et tal tehti mingid kilpnäärme operatsioon ja no kõik see jube teema. Kuna ma tegin natukene jalgratta sporti, siis tulid võistlused, ega see mul ka ei meelinud üldse, ma tegin seda ka nagu, noored ikka peavad ju midagi tegema, eks ju sporti, aga ma ei ole selline hagi ja tüüpi võistleja tüpaas, et kõik võistlused olid ka nagu umbes sama jubedad nagu arti juures käimised. Et nagu, et kõht lahti enne ja õudne ja jälle Tartu. Ja siis hakkas natuke paremaks minema, siis hakkas tulema nagu kunstiteemaliselt nagu Tartu külastused veel hetkel. Ja no, minu jaoks on see Tartu hästi keeruline teema, jah. Mul on ikkagi sihuke tunne, et ma teen selliseid küllaltki isiklikust nii-öelda arhiivist otsin välja selliseid enda jaoks niisuguseid nagu sähvatusi või märgilisi momente Tartuga seoses ja teen neist midagi, et tõenäoliselt ma kirjutan neid kuidagi lahti ja ma ka ilmselt visualiseerin, et see tuleb selline hästi Tartu teemasse sisse asi, aga muidugi äärmiselt personaalne. Aga samas, kui ma siin olen hakanud kirjutama vaikselt ja vaatan, mis siit nagu ilmub välja, et tegelikult kõik need asjad on ka natuke üldinimlikud, et loodetavasti nad kõnetavad kedagi veel peale minu enda. Ma ei kunagi tahtnud mõelda, et mulle meeldib sobrada midagi minevikus, aga paratamatult see minevik, noh, ma ei saa tulevikust ju rääkida, eks? Mul ei ole seda. Ja oleviku mul on ka ainult praegu, et ega ma siin ka väga palju, seda olevik on täpselt nii palju kui antud hetke mahub, aga suurem materjal ikkagi, mida ju me saame käsitleda, et mida loomingus saab käsitleda, on ikkagi tuleb ju meie nii-öelda mingitest kogemustest ja siis sa pead natuke nagu selle enda selja taga olevaga suhestuma, mitte sinna muidugi ära kaduma. Aga. Ma arvan, et mul kuskil tiksub muklas see mõte, et see materjal võiks anda välja nagu mingisuguse, et ta võiks olla nagu võimeline nagu materialiseeruma ka raamatu formaadis mingisugusegi väikese või õhukese või paksema, aga kuidagi ta võiks olla selline raamat kui kehand. Võib-olla lõpuks ka tõesti lisaks näitusele, mis on nagu galeriis, et see on eelkõige ikkagi intensiivne töö. Ma olen avastanud, et ma olen juba nii kaua Tallinnas elanud, et ostada see inspireeri alati enam seal ühes kohas elamine. Kui sa lähed teise kohta, et sul koheselt kuidagi lähevad kuidagi need sinu ideed kuidagi teist moodi ja hakkavad kuidagi liikuma sul peas. Ta kuidagi loksutab sul nagu, see on nagu mingis sade kuskil mahla purgis, eks? Natuke niimoodi ja tõmbab käima jälle, et see on tunda kohe. Ma arvan, et see on väga oluline. Välismaal resideerumised, mis on olnud varem, et need on muidugi veelgi selles mõttes nagu tugevamalt, et nad nihutavad tugevamalt paigast ära, et sa lähed ikkagi teise riiki ja kõik on teine. Ja, et ma niimoodi kodumaal niimoodi enne pole resideerunud. Imelik tunne on. Meil tundub kuidagi kensakas, et elad siin Tallinnas ja resideerud 100 või 200 kilometrit eemal Tartus, et see kuidagi mahu nagu kuidagi arjumustesse sisse, aga see on mõtlemise küsimus. Helsingi on ju palju lähemal kui Tartu ja Helsingis tundub nagu mõistlik resideerumus käia kunstnikel, aga Tartus kuidagi on kuidagi huvitav, et lähed nüüd Tartu bussiga ja elad seal. See on nüüd eksperiment jälle, et paistab, mida ta teeb ülemise korrusega, aga ta kindlasti midagi teeb
Ja kindla peale sa nagu, ma sa mobiliseerid nagu ennast, et sa tead, et sa oled siin, sa pead mingi tulemus lõpuks olema 2 kuu pärast ja siis ta sul ongi, et sa programmeerid ennast tööle ja siis sa töötad ja siis sa sul ongi, muidu sa teed kogu aeg erinevaid asju ja selle 2 kuu pärast sul on palju erinevaid asju laiali, aga sul ei ole midagi võibolla fokusseerituna valmis, aga kui sa oled leppinud kokku, et nii, et tulen ja olen nii kaua ja siis on see ja siis ta ongi. On siis hea või halb, see on ise asi. See tulemus.